Iya. Tabi. Peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Endang baka ke ngelama tu penatai aku merindang kita. Becherita ke kita au ngambi ke bisi dinga kena kita ninduk kediri kena kita betunga lebih agi baka pegila agi ari ke diau nyadi betul kitai ninga ke cherita ngelaun kediri tinduk pia ko aku. Nyadi ke sekali tu penatai aku peninga ka nampung ke kita. Cherita ake kitai Manang Sangin ba tusun ke 35. Nyadi tusun ke 34 cherita tu leka kaku naka bala anak Manang Sangin iya ke diatu ke debai orang sida nyelipan sida dingat Mingat nyadika pematak kayau sida iya. Nguluka bala sida iya ngayau ngagai menua Abang Ali. Sida tu udah datai ba menua Abang Ali nyadi nyu umbas iya penyauh dia meh sida ngetu ngaga langkau pemansuh. Nyo chukup maya kenu ko cherita. Dia meh nyelipan seduai Minggat. Ngabas kuta rumah sida Abang Ali. Nyadi mupuk meh nyelipan seduai Minggat kenu ko cherita mansang tak begadai bejimat meh besubuk takut ke orang nemu meh nya nuju ngagai rumah Abang Ali kia tak enda. Mukai-mukai, empai entu bangat jauh, udah ninggalka bala sida iya ke ba langkau pemasuh. Dia seduai lalu bisi ninga orang ngangau. Tang ngangau nyebut nama seduai iya. Kenyit seduai iya. Ku jaku belalai, belubah, nyubuk agi maya malam hari nya deh. Enggai ke temu orang tang kati-kati ko tak bisi nama tau orang ngangau ke nama seduai iya dia deh ngasuh ati seduai alit. Tang malik meh seduai iya ngagai munyi nyawa nya tadi. Dia seduai iya kenu ko cherita lalu tepeda ke orang ngangau tak enda mukai-mukai nyu. Tupai engkerabak ah. Ngangau ke seduai iya nya tadi ukai munsuh deh. Dini ati enda tekenyit deh. Ha. Nyadi tupai engkerabak tu lalu madah ngagai seduai iya peda kitai manah peresa kitai tiga manah kuta tu. Ngambi ke terang agi dipeda nyamai agi ditusi dipadah. Ngagai bala kitai ke nganti. Sida sigi nanya, enti kitai udah ngabah kuta, ka nemu pengerapit. Pia deh ko Tupai Engkerabak bejaku enggau seduai iya kenu ko nya. Nama deh dia meh sida tiga lalu bejalai ngelingi kuta nya. Tak dipeda sida iya tiga kuta nya nadai entu bangat. Tegap. Kenu ko. Nyadi beketo pesan aku ngagai seduai legi. Pia diko. Tupai engkerawak deh sebedau sida ka mulai kediri ngagai raban sida iya bala mayuh. Nyadi dek enti udah datai ba kuta tu legi minggat lalu mayung deh. Anang enda deh mayung. Nyadi dek nyelipan. Datai ba kuta tempap dek kuta tu. Pia deh ko Tupai Engkerabak bejako enggau seduai iya sebedau mulai kediri ari ke ngabas pengerapit kuta munsuh. Kenu ko. Nyo nama deh kenu ko cherita dia meh sida tiga iya bela mulai kediri empu ari rumah munsuh laban nya udah dipeda magang. Nyadi datai ba bala mayuh. Orang pun nanya amat. Munyi ko tupai engkerabak nya tadi, orang sigi tetap nanya ka nemu pengerapit rumah nya. Dia meh diingat Minggat enggau Nyelipan. Kenu ko cherita lalu madah ngagai bala sida dia. Rumah orang nya nadai tentu bangat rapit. Pia deh ko. Nyadi kira chukup maya meh kenu ko cherita endang pemanah iya hari baka ke ngelama tu dia meh sida iya lalu mansang ngagai rumah Abang Ali enta deh. Datai sida ba rumah nya nyadi ita enda jugau meh tudah dingat. Laban ngingat ke utai ke dipadah ke tupai engkerabak dia pia lalu manyung. Dia pemanyung dia meh nyelipan lalu nempap kuta nya tadi. Kenu ko nyo nama deh meda udah ke nyelipan ke nempap kuta nya amat tak enda nemu ko kuta nya. Kenu ko cherita ditempap tudah nyelipan. Nama deh. Nya sida iya ba rumah nya laban kuta nyut kesai nyut kerebai terebai laban da tempap tudah nyelipan nya tadi. Sida perlu berengkah bamuk enggau orang ke ba rumah nya. Kenu ko bendar sida tu ke bamuk dia. Nyadi ta enda berasai pan orang ke ukai bala ke enggau sida iya. Nya orang ke ari Panggau Libau deh, raban bala tupai engkerabak ari kampung jerung semua datai magang nulung bala sida nyelipan sida dingat minggat enggau bala ke bukai bamuk enggau munsuh ba rumah Abang Ali pagi nya. Kenu ko. Nyadi nyau ke puas sida ke bamuk. Enggau munsuh ke ba rumah nya, nadai entu sempat enda berati ke pangan diri. Laban kebuah ke enda sempat berati ke pangan diri, bela nyaga diri empu magang deh. Iya pama deh silap tembu berati ke orang sigi udah deh dengah orang. Munsuh pe enda ukai tau orang ke jugau ga munsuh. Sida ke begau dia endang sigi bela bambe ka ngiga ulih. Tang nasib manah. Bala sida nya tadi kenu ko cherita enda empai bisi ulih munsuh sida iya. Nyadi nyu belaban ba muak bepantap macham meh sida iya dia. Nyau ke puas sida iya ke bepantap kenu ko cherita ari nyu enda berasai ka teberingkas tawas. Sekali sida iya malik ngagai nyelipan. Amat pama laban nyelipan kenu ku cherita tang utai ke nyelai mayuh meh orang ke mati laban nyelipan tang nyelipan nadai ngena duku. Nya nya utai ke asuh ati bala sida iya alit. Laban tadi nadai ati sempat beratika nyelipan tu nyau tawas nya sida meda pengawa nyelipan ke ngelaban munsuh. Tak ditempap tempap pala orang. Enggau jari iya. Tak nadai daya bala munsuh. Kenu ko cherita de tempap iya aja mati bala munsuh. Deh meda pun rapit kuta sida enti enda ke nya rapit pia ukai ke rapit tang meh terebai magang kuta tekebu maya nyelipan ke nempap. Dini enda berantu utai ke baka nya deh. Nyadi baka nya mega menyadi nyelipan tu diingat enggau minggat. Nadai salah ke debiau kenu ko rawai kanan rebah lapan rawai kiba rebah rima munsuh iya ke ngelaban sida tadi nya. Nyadi bala sida ke bukai dia nyuka enda ampit laban sida tiga menyadi tu. Nama agi nge nyelipan endang sigi enda ngena duko temain tempik tempik iya aja sebelah pala munsuh pan makin lama makin mimit makin lama makin mimit. Kenu ko nya tak enda berasai sida iya munsuh dia tak nyau udah nadai mayuh tinggal. Nya meda utai ke ngemalat nya. Dia meh siko meh. Orang ke endang sigi nyengala tegal sereta kering tubuh tegap dipeda pansut. Kenu ko cherita. Nyadi iya tan nadai entu bejako. Meda utai ke ngemalat nya laban bala sida nyelipan tu meh. Enda bejako lama enda munyi. Merening ngagai tiga iko orang ke bangat ngusai ke bala sida dia ngasuh bala sida tak nadai betelengkai aja laban sida tiga iko nya. Nyelipan, Dingat enggau Minggat. Nyadi siko ke nya dipeda dipeda iya bangat nyelai belaban enggau sida serumah tak nadai ngena duko. Neh tang taja baka nya kenu ko cherita munsuh ke besai tegap nya tadi enda iya surut. Iya lalu nguji bejalai belubah-lubah nuju ngagai sida tiga nya tadi. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita maya Abang Ali meh mansang ngagai sida tiga nya tak belubah. Nyadi sida tiga tu tadi lalu ngetu ga. Meda siko orang nya tak enda takut berani ne mansang ngagai sida tiga udah ga meda. Sida tiga nya tadi bangat tegal sereta kering nadai meh orang nya takut majak mansang ke mua laban maya nya endang sigi udah tinggi mata panas kenu ko sekali meh tak enda mukai mukai kenu ko cherita sida iya tak ninga bisi nyawa orang manjung. Nadai enda ngenyarih nya panjung orang ke datai dedinga sida dia. Nyau tekenyit ah. Abang Ali nya tekenyit, nyelipan tekenyit. Bala ke bukai semua tekenyit magang laban enda nemu sapa orang nya. Agi ga lebuh maya orang nya ke manjung. Kilat nyau besabung guntur nyau meletup aja labuh ga ujan jala. Kenu ko nya dini enda tekenyit deh. Reti nya ukai orang sengapa pia deko ati nyelipan tu meh legi orang ke enggau besatup legi. Pia deko nyelipan nya nyadi sida iya nyangka kumbai sida iya bala Abang Ali meh nya. Kenu ko nya tak sekali meh orang ke manjung nya lalu terengkah atai ari atas tengkechit tadi ngagai tengah sida iya. Kenu ko cherita teterengkah dia nya baru sida iya meda orang ke manjung nya tak sangin nya. Nya apu pia deka sida iya. Nama apai nemu ga kitai tu kitu. Pia deka sida tiga menyadi nya. Nyadi meda baka nya sida lalu ngelila ka apai sida iya belaban enggau Abang Ali. Kenu ko. Nyadi bendar amat kenu ko cherita Abang Ali ke belaban enggau Sangin ba rumah nya. Laban kebuah bendar pama diri Abang Ali tu tadi. Lanchat deh. Orang ke sigi nguma kerangkau tubuh Abang Ali tu besai. Nyau enda alah meh sebelah rumah, sebelah tanah, sebelah tengalaman nyau palai meh utai sebelah nya laban seduai. Ari pan nya udah umas iya maya nya nyu kira ka tengah hari kenu ko dia meh sangin meda Abang Ali nyu bisi kurang mimit meh seput iya nyu enda entu nakal agi. Nama deh sangin lalu ngentak ke iya ngena sangkuh iya. Rebah Abang Ali meh nya lalu dipumpung sangin pala Abang Ali nya tadi. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita udah pala Abang Ali nya ke dipumpung sangin dia sangin lalu ngangau ke anak iya ketiga iko nya ngajar sida tiga nya. Lalu pia mega dikangau ke magang kengka bala sida serumah iya ke enggau ngayau kia. Abang Ali lalu bejako. Nya Abang Ali ga sangin lalu bejako. Nyadi beketo ke nyelipan dingat minggat. Enti kita pulai anang ngantung-ngantung pejalai diri pulai berumban kita. Laban enda lama da agi. Raja orang putih ka datai ba menua tu. Ingat, enti kita pulai anang nengah jalai kita ke mansang suba. Laban enti kita nengah nya, tusah kita. Ingat ke jaku aku tu. Pia deko Sangin ngajar bala sida dia. Kenu ko. Nyadi Sangin lalu nampung jaku iya baru. Au, enti kita betemu enggau raja orang putih nya aja, nadai ngawa laban nya sigi nadai tan ga laban kita. Tang utai ke dikenangi ke aku enggai ke kita betemu enggau bala kitai empu laban sida Bayang, sida Apai Runai udah dibai Raja Charles nya datai ngagai menua tu. Pia deh ko Sangin tadi kenu ko cherita. Nyadi ingat nyelipan dingat mingat ulu ke manah bala pulai jampat. Nyadi tu tengah kita lebak siti tu anang nengah jalai kita mansang suba. Nyadi aku kira dua tarang da mah agi baru aku tu pulai ngagai menua kitai kin. Kita kira ngati kediri pia deh ko Sangin. Nyadi udah iya tembu bejako kenu ko cherita dia meh bala sida nyelipan lalu berengkah mulai kediri. Utai ke nyelai lebuh maya sida ke udah beserara enggau sangin nya tadi, nyadi sida ke bejalai tak niti lebak asai despe sida iya. Tak dengah keruang lebak nya belama lama tang sekali kira sehari aja sida ke dengah lebak nya sepe sida tak rembus ba pendai pemandi sida iya empu. Kenu ko nya amat. Nyelai enda ga utai ke dipadah ke orang tu deh. Nyu baka orang Panggau. Sangin tu laban endang sigi tulung orang Panggau, ukai iya aja semua anak iya nya. Nya kebuah sida tu ngereja utai tak nyamai sereta muntang. Kenu ko nama deh datai sida iya ba pendai. Nadai jugau sida tu. Nyu beterauh payung sida. Kenu ko cherita. Nya nama enda tak merening meh orang ke sebelah rumah, orang ke ari rumah ninga panjung nya tadi. Tang sida iya endang sigi nemu. Udah nemu nya bala sida dingat, sida minggat, sida nyelipan enggau sida serumah ke bukai pulai ngayau deh. Nyadi pansut meh sida iya bebai ke puak kumbu, bebai chapan kena Nyambut antu pala iya ke ulih sida tu pulai ngayau. Mujur amat sida tu kenu ko cherita pulai ngayau tak nadai enda ngemai sida iya. Bela bulih magang-magang. Nyadi leka kitai dulu bala sida nyelipan ke udah datai di rumah pala pan udah disambut. Diatu kitai nyu ngenang bala sida bayang iya ke begulai enggau Raja Orang Putih deh, bala sida Apai Runai kenu ko cherita tak nadai bangat lama udah bala sida nyelipan ninggal ke menua nya tadi, menua Abang Ali. Bala sida iya pan nuntung Ba menua Abang Ali, datai nuju nya kia. Nasib amat nya. Amat munyi ku Sangin. Enti sida iya nengah jalai mansang suba, betemu sida, besatup sida iya enggau orang nya. Tang laban ke nasib manah, Sangin nyu baka entu deh. Nemu madah ke utai sida nadai besatup. Nyadi datai sida iya ba rumah sida Abang Ali nya tadi, peda. Tak enda munyi sida iya meda utai ke udah nyadi ba rumah nya. Apu. Pia deh ko Bayang Apai Runai besai nyawa sida iya ketawa. Sapa murang ke ngempu kereja tu. Pia deh ko sida iya nya ko bala sida Bayang Apai Runai tadi. Meda utai dia nyau tekusai magang-magang abih mati nadai munsuh ke. Ba menua nya. Aa nama deh. Nyadi kepuas sida iya ke beperening ke utai dia munsuh bangkai enda kapa enda pia. Nyau betapis aja. Pemayuh munsuh ke mati dia deh ke rebah laban bala sida iya. Kalih ke siko, kalih ke siko. Te enda mukai-mukai. Kenu ko kepuas sida bekalih ke bangkai dia. Dia sida tetemu ke siko, iya ke agi ulih bejako tang semina nganti ke mati nyau jejengap meh nya. Dia meh sida lalu nanya inya, sapa orang ke ngalahka rumah kita tu, ngalahka dunya menua kita. Pia deh ko sida bayang sida apai Runai bejako enggau siko nya tadi deh munsuh ke jengap. Nyadi kenu ko cherita orang nya tadi lalu lalu bejako ih bala anak sangin bala sida nyelipan dingat enggau minggat. Pia deh ko munsuh nya tadi bejako enggau bala sida bayang sida apai Runai iya ke dia. Ninga nya tak bala anak sangin ne dia meh bala sida bayang lalu enda tepansut ke jako seleka agi. Pia deh ko sida iya nya tak ngenung meh nadai ati agi laban nya tersebut bala anak sangin. Nyadi dalam bayang ke enda bejako nya iya tingat ke sangin. Apu. Pia deh ko ati iya. Amat pama dingat tau enti beketo. Tak baka apai sangin sekali. Nadai entu tan munsuh laban iya tu. Pia deh ko. Tang iya enda bejako kenu ko. Nya utai ke sebut iya dalam ati iya aja nya. Nyadi nyau kepuas nya baru bayang Apai Runai madah ngagai raja orang putih nya tadi nya utai dikereja bala anak sangin. Ringat amat eh. Laban sida nya datai kia kada enda ka baum enggau bala Abang Ali nya kini. Nyadi Ninga nya ke laban bala anak sangin, orang putih lalu ngasuh sida bayang nya mansang ngagai rumah sida oh sida bayang sida tuba enggau bala ke bukai dasuh datai ngagai rumah sida sangin ba Ulu Beradik. Kenu ko. Nyadi tak nitih meh orang putih nya tadi pemai bala sida bayang, bala sida tuba kenu ko bala sida apai runai laban ke nemu dini endur rumah sida sangin. Sida lalu mudik Sungai Beradik. Te lama sida iya. Kenu ko cherita datai ba pemandi sida sangin dia. Tak kulu kili sida iya begiga ke rumah sida sangin. Nyau seminggu minggu nya sida iya bepusin sebelah nya kulu kili kulu kili lalu nadai tetemu ke rumah sida sangin. Enda peda rumah sida sangin ne tadi. Kenu ko. Nyadi laban ke nyau udah kelalu lama sida iya ke begiga ke rumah sida sangin. Dia meh orang putih lalu ngemai sida iya nikal baru nadai temu dini enda rumah sida tu. Pia deh ko bala sida ke ngulu ke orang putih tadi nikal sida iya lalu ngagai istana raja nya kenu. Bisi istana Raja Charles tu suba deh. Kenu ko cherita nya pulai sida iya kia. Nyadi lebuh nya kenu ko cherita tak enda mukai-mukai meh laban ke bendar-endar ga sida iya ke begiga ke rumah sida sangin nadai ditemu. Nyadi Dana lalu bisi mimpi, mimpi betemu enggau Kumang. Eii Dana. Au sagi agi sangin nya bedau pulai belelang. Anang kebuah ka ngiga rumah iya kita. Semadi meh iya empu udah datai dia ila. Nya baru rumah nya ulih peda kita. Laban sebedau sangin belelang suba rumah sida nya udah dunsut sangin enggau engkerabun magang. Anang ngiga ngapa. Enti ukai. Sangin empu ngenatai diri empu dia. Ingat kita nya. Ka iya betaun kita dia enda betemu ke rumah sida iya. Pia deh ko Kumang bejako enggau Dana dalam mimpi iya. Nyadi leka ke kitai dulu sida tu ke diau da rumah dia tadi iya ke udah mujur amat ngalah ke menua Abang Ali rumah sida pa enda ditemu raja orang putih. Bala kaban sida empu pengiga nya enda dipeda meh rumah nya. Diatu kitai nyu ngenang sangin ke belelang suba. Enti kitai ingat sangin ke dasuh orang mansang ngagai bukit siti suba deh kenu ko nyadi nya jalai sangin ke Panggau meh nya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang pejalai sangin tu iya ke belelang suba. Nyadi kenu ko cherita sangin tu ke belelang ke Panggau suba. Nyadi lebuh maya iya nemu bala anak iya ngalah ke rumah Abang Ali suba nyadi sangin debai Keling nurun ke baruh nyaup bala anak iya nya deh nulung bala anak iya ngelaban rumah Abang Ali suba. Au nya utai kebuah tak enda berasai deh. Nyadi pulai baru sangin ke Panggau laban empai ambih pengawa iya din. Nya datai iya di Panggau kenu ko cherita iya lalu dibai sida Keling macham main ke debai sida Keling dipelajar ke iya din. Kenu ko orang din lalu ngasuh sangin tu nimang, beramban, bejarak, beganu enggau main bukai. Semua main asal kitai Iban endang dibisi dipelajar ke sangin tu magang. Maya nya kenu ko nyadi sangin pia deh ko Keling Punta Raga ngajar sangin. Ukai ngajar tu, bejaku enggau sangin lebuh maya utai ke udah ambih dajar orang ngagai iya. Neh, udah tu ila sangin. Nadai timpang deh. Ukai semina nemu begama, nemu belian aja tang nimang beraman beganu enggau semua main bukai ka betemu deh magang udah tu ila sangin. Pia deh ko. Sida iya bejaku enggau sangin. Nyadi udah sida iya ke bejaku enggau sangin munyi nya, siku meh lemambang ke enggau ngajar sangin maya nya kenu ko cherita iya nya Lemambang Jarau. Nyadi Lemambang Jarau tu lalu meri sangin batu pending. Nyadi sangin dik ngena batu pending tu. Semua utai ke didinga dik. Lalu enda lama deh belajarka lalu ulih tangkap deh magang. Pia deh ko Lemambang Panggau nya tadi bejaku enggau Sangin kenu ko. Nya chukup ambih meh utai udah dipadah ke orang Sangin hari siti lalu mupuk mulai kediri ngagai menua kitai ke baruh hari tu. Datai ba rumah sida iya ba Ulu Beradik. Kenu ko cherita, ulu beradik ke tu ulu nama tu tadi. Em. Dia mesangin lalu muka engkerabun iya ke detan iya ba rumah sida iya nya suba. Kenu ko nya, pama ti enda dibuka iya enda sigi enda ulih peda orang rumah nya. Nyadi leka kitai dulu sangin ke udah datai baru ba rumah sida iya dia. Diatu kitai nyu ngenang bala sida apai Runai suba deh, sida Bayang. Kenu ko cherita, lalu sida Dana nguji ngabas rumah sida Sangin kia baru. Nyadi sekali tu sida iya ke mansang kia nya baru sida tetemu ka rumah sida Sangin. Nyadi datai sida iya ba rumah sida Sangin andal-andal meh ati sida Dana tu deh Apai Runai ipal iya ka ngemai Sangin tu ngalah ke orang ke bemunsuh enggau Raja Charles nya suba deh ka nulung orang putih. Tang kenu ko cherita maya nya Sangin enda bula ke jaku iya ke. Ari suba sigi madah tauka mesan ngagai bala anak iya anang ngeringka bansa bukai. Bansa diri empu kering tan kitai. Laban bansa bukai enti nyabung kitai belaya enggau sama bansa enda patut detan enda patut detanah. Pia deka Sangin. Nyadi meda Sangin tak enggai ringat amat. Dana kenu ko cherita deh Apai Runai tu. Nyadi laban kena bulih meh ngemai Sangin sida iya lalu madah ngagai Raja Muda nya suba Raja Muda Charles nya Charles kada enda Charles Brooke Charles Brooke nya nya kenu ko madah ke Sangin enggau bala anak iya enggai. Enggai debai mantu sida iya deh. Nyadi meda baka nya dia ba raja nya tadi lalu berunding bekeni ko jalai ngelaban orang ke enggai nitih ke penemu iya tauka enggai nyukung iya. Pia deh ko Raja Charles nya tadi kenu ko cherita balat ga runding iya mi ka ngiga chara ngelaban orang nya. Ah. Pia deh ko Raja Charles tu tadi nadai runding bukai manah ngaga siti kubu ditu ngambi ke semak enggau menua sida sangin. Enda kepuas ila ila kita meda pia deh ko ati iya nyadi Raja Charles nya tadi kenu ko cherita lalu ngaga siti kubu ba Kenawit uhh enda jauh ari menua sida Sangin. Nyadi kebuah Sangin tu enggai bendar enda meh sida nyengumbuk nyu begaga ke kubu dia Sangin sigi enda setuju kenu ko laban iya ingat ke jako ke dipesan sida Keling Sida Kumang lebuh maya ke Panggau suba sigi enda ngasuh bemunsuh enggau bansa diri empu enti orang nya nadai mungkal nanyal dek dulu. Pia dek ko pesan orang suba. Nya meh kebuah Sangin tu bangat enggai debai sida iya ngalahka tauka nulung raja orang putih tadi. Nya nyuka ngelaban Iban deh nya. Nyadi tak diau aja meh Sangin tu tadi laban ke enggai debai orang tak enda mukai-mukai malam nya iya lalu bisi mimpi. Mimpi meda menua sida betunggal iya, iya ke nama Apai Lebak kenu ko tak balat amat dempa api kenu ko cherita. Dalam mimpi iya. Nyadi Apai Lebak tu baru dua kali betunggal enggau Sangin. Aki Sangin Jawi madik ini Lebak ke benama Sumai kenu ko cherita. Nya baka nya ko tusun sida tu. Nyadi pagi nya penani Sangin kenu ko pagi nya tak enda baka ke ngelama tu. Iya tenda bejaku, bini iya enda betanya iya, anak iya enda betanya iya. Tang kap nya terus bekindu ba pedilang dia. Nyadi nyelipan Minggat enggau Dingat enda meh berani nanya apai iya. Meda mua apai iya tak redu-redu deh chelum. Tang sida iya taja baka nya sama bela enggau apai bekindu ba pedilang dia pagi nya. Nyadi meda anak iya ke nunga iya dia te nadai bejako bela enda bejako nya laban anak ti enda berani deh meda apai iya tak rengum rengum kati ku enda mimpi iya nya tak nyelai ne apai iya lalu bejako angat dinga manah utai ke padah aku tu enti sema aku tak nadai begulai enggau kita agi pegila lusa. Anang sekali-kali kita bemunsuh enggau bansa diri. Ka iya bekeni ku orang ngemai kita, anang meh. Laban aku ke nyebut jaku tu, mimpi aku malam tadi tak bangat nyelai. Pia deh ko Sangin madah ngagai anak iya. Nyadi ditusi Sangin magang meh. Kengka mimpi ke malam tadi. Ninga utai ke ditusi apai sida nya tadi kenu ko cherita. Tak benung baru badu udah ngajar anak iya meh Sangin tu tak enda mukai-mukai tuai rumah Uchong lalu datai ngagai. Sida sangin menyanak kia. Kenu ko nya. Nyadi datai Tur Muchung kia nadai jaku bukai. Madah kediri minta tulung laban rumah sida iya udah dalah ka bala Iban asuh Raja Muda Charles Brooke nya suba meh nya. Pia deh ko nyadi tembu rumah sida iya. Nyau nadai daya. Pia deh ko Uchung nya tadi nya. Ari nya kenu ko cherita sangin lama enda nyaut. Nyadi pia mega bala anak iya nya tadi deh lama meh enda nyaut laban baru udah dajal apai iya enda dasuh bemusuh enggau bansa Iban tang utai ke datai tu sida Uchung madah ke rumah iya dalah ke Iban ka tang nya betuai ke bansa orang putih. Kenu ko nya. Nyadi ninga tuai rumah Uchung nya tak minta tulung dia menyelipan lalu bejako enggau apai iya. Nyadi enti baka nya apai kitai tu ukai mungkal orang laban orang udah ngachau bansa kitai ba menua tu. Nyadi kami duai. Kami duai dingat nulung rumah kitai Iban iya ke udah dalah ku orang nya. Nyadi seduai dek mingat apai nyaga rumah kitai ditu angka munsuh bisi kitu ngetan kitu. Pia deko nyelipan tadi kasih ga meda aya tuai rumah Uchong tu nyu dalah ke orang da rumah. Pia deh ko nyelipan kenu ko cherita. Nyadi ninga utai ke disebut nyelipan baka nya keran ka ngemai dingat nulung rumah sida Uchong nadai bejako tudah sangin deh apai sida iya iya pelalu angkat lalu nyapai duko. Kenu ko nyadi desuak ke ngagai dingat dum tu duko kena deh ngayau sekali tu. Nyadi duko tu dum ukai duko sengapa tu meh duko ke dibai deh ari ada suba. Pia deh ko sangin bejako enggau anak iya ke nama Dinggat tadi. Kenu ko nyadi lama aku udah. Nyimpan duko to ngelama to nadai kala madah ke deh dom. Laban to nyu kena ngetan ke menua kitai kena ngering kediri umur dek pan nyudah tau depeda aku. Nyadi karung to debai dek ari ada terabai to semua debai dek ari ada. To ungkup utai dek magang meh to suba. Nyadi to meh kena dek nulung sida aya dek uchung. Pia deh ko. Sangin kenu ko nya. Nyadi nama deh dia meh tudah dingat lalu ngambi semua utai nya tadi. Kenu ko. Nyadi lalu mupuk meh dingat enggau nyelipan nulung aya iya tuai rumah Uchong tadi. Nyadi sida iya mupuk jam kitai nyu kelalu mayuh udah mupuk. Au nyadi peninga au cherita Manang Sangin ba tusun ke 35 leka ka aku ditu nyadi tusun ke 36 dinga kitai baru ba hari ke ka datai aku enda nemu ni maya tang nganti bisi peluang aku datai baru becherita kita au nyadi pedih enda ka besemaya. Nganti semua utai dikereja nya udah tembu udah selesai nya baru ku nyamai endang baka ke ngelama tu sekali pagi sekali lemai aku datai becherita kita au. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang mujur enggau dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya ja ari aku terima kasih.